Ahmet Bey 10 yıldır horlama protezi kullanıyor. Bugün kendisine hemen soralım. Protezden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Horlama protezinden sonra neler değişti? Ee, Protezi kullanmadan önce uykusuzluk vardı. Sabahları kalktığımda halsizlik hissediyordum. Bir türlü dinlenmiş kalkamıyordum. Sürekli bir yorgun gün içinde yorgunluk hissediyordum. Artı horlamadan dolayı eşim çok rahatsızdı. Ben de sürekli geceleri ani uyanmalar oluyordu. Bu protezi yaptırdıktan sonra 10 yıl boyunca hiç böyle bir şikayetim olmadı. Bununla yatar bununla kalkar olduk. Bunsuz hiçbir yere gece gidip yatamıyorum. Dolayısıyla hayatımızın değişmez bir parçası oldu. Kesinlikle artık sabahları daha dinç kalkıyorum. Daha dinlenmiş, zinde hissediyorum. Uykum bölünmeden sabaha kadar uyuyabiliyorum. Sessiz bir şekilde etrafımdakileri de rahatsız etmeden çok güzel geceleri